адвокатом, тоді вам на факультет адвокатури Одеської юридичної академії. Він з радістю приймає абітурієнтів, які мріють пов'язати своє життя з юриспруденцією. Це професійна підготовка висококласних кадрів за спеціальністю правознавство, за спеціалізацію адвокатська діяльність. Студентам дають не лише теоретичні навички, а й практичні знання для успішного працевлаштування. Факультет адвокатуры Национального университета Одесской юридической академии является лидером подготовки будущих адвокатов, да и не только адвокатов. Мы готовим максимально студентов так, чтобы они готовы были к любым вызовам, которые им бросать будет жизнь в профессиональной деятельности. Это не только они могут быть адвокатами, они могут и прокурорами, и судьями быть, и следователями, но основной акцент мы, конечно, делаем на адвокатуру. Мы гордимся тем, что у нас преподают все преподаватели практики. То есть это кандидаты, доктора наук, которые занимаются практической деятельностью. Президент Национального университета Одесской юридической академии Сергей Васильевич Кивалов является также действующим адвокатом. У него есть свидетельство на право заниматься адвокатской деятельностью, и оно не приостановлено. Он действующий адвокат, я еще раз подчеркиваю это. Професорсько-викладацький склад об'єднує провідних вчених, юристів, практиків і безпосередньо адвокатів. Також факультет тісно співпрацює з Радою адвокатів Одеської області, Одеською обласною колегією адвокатів та іншими яскравими представниками адвокатського самоврядування, які дають можливість студентам безпосередньо вливатися в професійне середовище ще зі студентської лави. Нагадаємо, ще 3 роки тому Національна асоціація адвокатів підписала меморандум про співпрацю з Одеською юракадемією. Університет першим в країні розпочав підготовку адвокатів. Визнання Одеської правової школи є безсумнівним. На факультеті адвокатури готують справжніх фахівців. Тут читають спеціальні курси. Адвокат в кримінальному, адміністративному, цивільному провадженнях, історія адвокатури та інші. Крім цього, підписаний меморандум передбачає не тільки підготовку кваліфікованих адвокатів, а й підвищення кваліфікації практикуючих фахівців. С этим факультетом я связан много лет и экзамены принимаю государственные. И знаю, в общем-то, уровень студентов, которые его оканчивают. Я вижу, что они действительно учились и не потеряли это время впустую, а действительно овладели очень многими вопросами практической и теоретической деятельности юридической. И, конечно, им легче будет гораздо начинать свою уже практическую деятельность. А если они уже хотят посвятить себя адвокатской деятельности, то тут требования предъявляются несравненно более существенные, более жесткие для того, чтобы человек мог стать адвокатом. На базі університету вже понад 20 років функціонує юридична клініка, на базі якої кращі студенти факультету адвокатури під керівництвом досвідчених працівників займають юридичною практикою. Працює також практично-аналітичний клуб «Адвокат», засідання якого проходять за участю не лише вітчизняних адвокатів, а й адвокатів з Європи та США. Я, как заместитель главы Совета адвокатов, могу с уверенностью сказать, что те выпускники Национального университета юридической академии, которые в последующем получили юридический стаж и получили в последующем свидетельство о праве на занятие адвокатской деятельности, являются достойными представителями адвокатуры в Одесской области, и не только в Одесской области, и адвокатуры. Я хочу сказать, что это очень хорошо, что предоставлена такая возможность, чтобы действующие адвокаты, члены органов адвокатского самоуправления, в том числе, преподавали специализированные курсы в Национальном университете юридической академии. И, соответственно, не только студенты получали информацию и знания с точки зрения науки и теории, но и с точки зрения практики. Как работают адвокаты в системе бесплатной правовой помощи? Какие особенности адвокатского самоуправления и какими правами адвокат наделен как член вот адвокатской корпорации? Все эти вопросы, дисциплинарное производство в адвокатуре, то есть многие спецкурсы охватывают вот эти направления. Характерной чертой вуза, который уже почти 20 лет работает вот этот факультет адвокатуры, является и организованная ярмарка вакансий, которая позволяет главам адвокатских объединений, адвокатам, практикующим индивидуально, тем адвокатам, которые возглавляют адвокатские бюро, видеть студентов, общаться с ними, то есть подбирать себе будущих кадров. А вопрос трудоустройства является очень важным.
Після закінчення навчання випускники факультету адвокатури стають цінними професіоналами та працюють в різних адвокатських об'єднаннях. Здобуті знання дають можливість працювати не тільки в системі адвокатури, але й в органах прокуратури, внутрішніх справ, нотаріату, судах, юрисконсультами в установах, підприємствах та організаціях усіх форм власності. Студенти мають можливість спостерігати за судовими процесами, де набувають цінні практичні навички. Я вже маю справу з тими студентами, які закінчили факультет адвокатуры, в данном случае нашего национального университета, Одесская юридическая академия, и уже работаем именно с теми результатами, которые получились в результате этого образовательного процесса. Хочу сказать, что факультет адвокатуры достаточно готовит хороших подготовленных специалистов, которые обладают достаточным объемом именно теоретических знаний, практических знаний, то есть они могут работать, выполнять уже какую-то свою задачу, имеют общее понимание в юриспруденции. Зазначимо, що на базі Одеської юракадемії працює консультаційний центр безкоштовної допомоги абітурієнтам, який надає допомогу випускникам 9 та 11 класів протягом усієї вступної кампанії. Центр працює за адресою вулиця Академічна, 2, на першому поверсі на базі приймальної комісії з понеділка по п'ятницю з 9 до 18. Або звертайтеся за номером 048 719 88 00.